March kha 19 ni Kawlgam thuthang. March kha 19 ni Kawlgam bup galkap ngongtat SAC te a si vekpi pen 31 hi in, Thai lamah tai 48 le a hingtangin a kiman khat, a vekin kigawm ciangin a taimang a kiman tawh 80 pha hi. Kachin Pyine Tanai myone a om Khalaya 297 te kiphualsatnate pen KIA te in a vekin a la zo ta hi ci hi. March kha 18 ni nitaklam nai 6 in ah KIA tatma nihte huam sungah a om ahi Nangkawm Suaimaw a kici ah galkap ngongtatte kiphualsatna pen KIA te in ah March kha 18 ni nitaklam nai 6 in ah a la zo uh ahi hi. Sakhan pen a la zo ciang hi in ah galkapte lam pan bangzah si, thau bangzah kingah cih pen kithei nai lo hi ci-in KIA te in ah genkhiatna nei hi. KIA te makaihna tawh March kha ni 7 ni panin ah galkap ngongtatte kiphualsatna pen sakhan 30 val bang a la zo uh ahi hi ci hi. A hingtangin zong SAC te 300 bang kiman zo hi ci-in KIA te in a genkhiatna nei hi. Sagaing Taing Kani myone sung galkap ngongtatte nitak in ah vanleng tawh bom a khiatna hangin mipite inn kisiagawp hi ci. March kha 18 ni nitaklam Sagaing Taing Kani myone ah galkap ngongtatte in vanleng tawh bom khiatna nei hi. Kani myone sunga om Tawngku Long khua, Umah khua, Natci khua, khua thumte pen galkap ngongtatte in vanleng tawh bom a khiat mikmek uh ahi hi. Vanleng pen nih hi in ah a mai-a in a nunga cing dan in masa ah leng in ah a nunga leng pen in a bom hong khiat hi ci hi. A masa in ah Umah khua ah nitaklam 11 pawl in bom thum vei khiat in, hih bom thumte pen khua sungah kia lian loin khuanawl gun gei khatah kia bilbel hi ci hi. Sagaing Taing Ayadaw myone sunga galkapte omna ahi a mat 5004 te omna pen rocket thaupi tawh a kapna hangin galkap ngongtatte khat si hi ci-in Tapingiu PDF te in a genna nei hi. March kha 17 ni Ayadaw myone sunga a mat 5004 te omna ahi rocket 15 vei tawh kapna nei in galkap ngongtatte omna sunga 13 tu in kitam hi ci hi. Galkap ngongtatte lam pan khat si in mi nga in ah a liamna ngah hi ci-in Tapingiu PDF te in ah genna nei hi. Sagaing Taing Ziu myone sunga Thuyoh zum ah galkap ngongtatte khutnuai a nasem pawlkhat in galkap lut loh phamawh ding cih vai tawh kisai meeting a neih laitakin drone tawh kikap hi ci hi. March kha 17 ni sun 12 le langkhit pawlin Ziu myone Thuyoh zum ah Ziu myone sunga Byuha mu a kipan galkap ulian tuamtuamte le hausate a kipan Pyusawthite tawh galkap lut loh phamawh ding vai a kikupna uh panin drone nih tawh bom li vei a khiatna hangin mi 13 bangin nasiatakin liamna ngah uh hi ci hi. Mandalay myo sunga galkap ngongtatte neihsa khat ahi Zitana Pongkhan mah kimah nasiatakin bom puahkhamna khat ging hi ci hi. March kha 19 ni zingsang lam nai 4 le lang pawlin Mandalay myo galkapte neihsa ahi Zitana Pongkhan mah ki-ah nasiatakin inn ngaih mahmah khat kiza hi ci hi. Inn pen ling zo phial hi ci-in mipi khat in zong genna nei hi. Hih a ginna pen PDF kipawlkhawmte in ah galkapte neihsa ahi Zitana Pongkhan mah pen thaupi tawh a kikap ahi hi ci-in zong suahsakna nei hi. Hih a kapna hangin galkap ngongtatte lam pan a si a liam om ding hi ci-in zong mipite tung panin ah kitheikhia hi. Kician lian a kithei lai loin a kikansan laitak ahi hi ci-in zong PDF ten genkhiatna nei hi. Mandalay Taing Myitkyina myone sung galkapte pen mai tawh nih vei kikapna hangin ngongtatte 10 si hi ci hi. March kha 15 ni zingsang lam nai 9 pawlin Myitkyina myone Pachin Suh khua ah galkap ngongtatten mei tawh khuasung halgawp in mei a halgawp khit uh tak ciangin Natchu taw lamah mi za kim hong pai uh hi ci. Miza kibang pai-in hih a paina panin Malita mai guk vei tawh kikapin galkap ngongtatte thum si-in tampi takin liamna ngah hi. Mai a kikap khit tak ciangin Phiuduan kong lamah nungsoh kik uh in March kha 16 ni-in mipite i neihsa leng khawng kawmin ah mai omna pen pelh uh hi ci. Nachu taw lamah zan giak uh hi ci. March kha 17 ni Nachu taw lamah cycle thum tawh hong paikhia uh in ah galkap ngongtatte pawlkhat le palik sagihte pen mai kisiahna gei-ah a khawl laitakin pipa mai nih vei nasia takin puak khamsak uh in a phualah mi nga si pah uh in a dang tengin nasia takin liamna ngah hi ci hi. Zangkong Taita Lian myone sung Kalawei khua-ah galkap lut dingin me a suakna uh panin ah inn khat sungah thumin pauh ahih manin pa a lusat uh hi ci hi. March kha 18 ni Zangkong Taita Lian myone sunga Kalawei khua-ah galkap lut ding khangnote pen me tawh a lut dingte pen me suaksak uh in inn khat panin ah mi thumin suak kha uh hi ci hi. Hih a suak khakna panin ah hausapa i ta ahi hausapa tapa pen galkap lut dingin ah pa loin inn khat sung panin a thumte pa in me a suak khakna hangin hausapa pen hih me pauh thumte in ah hausapa lu nasia takin sat uh in ah taimang uh hi ci hi. Magui Tai Salen myone sunga khangnote galkap lut dingin a lausak den ahi hausapa pen kikap lum hi ci hi. March kha 18 ni nitak lam nai 10 le lang pawl in ah Tayetto Taine sung Pakhet Tai khua hausapa pen mipite lausak gawpin awng awng ahih manin PDF kipawlkhawmte in ah a kapna hangin si pah hi ci hi. Hih hausapa tung panin ah a kibawltawm pistol khat le kizopna phone khat kingah kha hi ci-in PDF te in ah suahsakna nei hi. Shan Pyine myohpai lamah galkap ngongtatte in galkap lut loh phamawh ding cih vaihawmna hangin a nasem hausate a kipan a kuamah peuh pen ti gawtna nei ding hi ci hi. March kha 19 in ah suahsakna nei hi. TNLA i ukna sunga om Lashio myone, Thipaw myone, Kyaukme myone, Nawnghkio myone, Mogok myone, Mumei myone sunga mipite a lausak galkap lut loh phamawh ding ci-in a lausak om a le pen TNLA te kiangah hong gen un hong kihuh ding hi ci-in suahsakna nei hi. Magui Tai Mie myone le Pawngte myone sunga Pyusawhti gawngsawng khat le hausapa pen kikapin khat teh si pah hi ci hi. March kha 18 ni zingsang lam nai 7 pawl in ah Mie myone Watpoh khua Pyusawhti te omna a makai khat ahi Wan Ngui Ku kicipa pen PDF kipawlkhawmte in a geitek pan a kapna hangin si pah hi ci hi. Pahu Tai Pi Khazai sung Pawngte myone sunga Tala Pensi khua galkap ngongtatte khutnuai a nasem ahi hausa a sem Myo Min Ting pen a kikapna hangin liamna ngah in taimang hi ci-in PPDF te in ah suahsakna nei uh hi. March kha 17 ni nitak lam nai 6 in ah hausa a sem Myo Min Ting pen a inn panin ah a kikap hi in nih vei kap in ah si zo loin taimang hi ci hi. A kisai lopi khawng kikap gawp kha ding ahih manin kidelh nawn lo hi ci-in zong PDF te in ah genna nei uh hi. Pakhu Tai Natale myone sunga khua khempeuh ah pen galkap lut loh phamawh ding hi ci-in mipite a lausak ahi hausapa le Pyusawhti gawngsawng khat pen PDF kipawlkhawmte in ah a kapna uh hangin ah khat si hi ci hi. March kha 18 ni nitak lam nai 9 le lang pawl in ah Yeipong Pyusawhti khua a hausa a sem Ye Aung Ku natsi kipawlkhawmte in ah khua sungah a kapna hangin Pyusawhti te le a innkuanpihte uh mi 30 in ah lehdo kik le kap kikna nei in tem tawh a lut ahi Pyusawhti gawngsawng Suli Ku pen kipawlkhawmte in a kapna hangin si hi ci hi. Hih kikapna sungah khua sunga hausa sem ahi Ohchohjimu Zeong pen kikaplum zo loin taimang hi ci-in zong genna nei hi. Galkapte tawh a kipawl ahi Pyusawthi pawlkhat in ah a lehkapna hangin PDF kipawlkhawmte cidamtakin nungsoh kik thei uh hi ci hi. Kachin Pyine KNU tatma 6-te huam sungah a kido kikapna a om hangin galkap ngongtatte 50 Thai lamah taimang uh hi ci hi. March kha 19 ni tunkim pawlin Thai le Myanmar gamgi ah om ahi Meteor Khi a kici galkapte sakhan le Kaken sakhan panin galkap ngongtatte 48-te pen kido kikapna hangin Thai lamah taimang uh hi ci hi. Hih a taimangte pen Thai galkapte in ah a vekun a man uh hi ci-in zong genna nei hi. Galkap ngongtatte pen boksak uh in ah a thautang uh pen a kepsakna nei uh hi ci-in zong genna nei hi. Tuni Kawlgam thuthang i gen ding tua zah hi in cin, hong etsak mimal kim tungah lungdam mahmah hi leh.